Bakunzi ba Nyamasheke Freddy TV ndabasuhuje, tayari twagarutse mbabwira ku mikino y'igikombe cy'isi ko uyu munsi byagenze. Rero amakipe ari gukubitana kakahava, mu ijoro ryakeye mu masaha ya saa 9 Mexique yari iwabo yakubitiye Equateur ibitego 2-0. Ubundi Mexique iriya stade yakiniyeho ariko n'ubundi mu gikombe cy'isi kiri ko muri uyu mwaka Mexique niyo itaratsindwa igitego. Imikino yose yakinye ntabwo iratsindwa igitego. Bumva rero n'ubundi yagiye gukina kuri stade yabo n'ubundi itagipfa gutsindirwaho nta gato, yakubitiye Equateur ibitego 2 ku mwuka. Rero uyu munsi saa 12 hari hategerejwe umukino ukomeye cyane, ukomeye, aho ikipe ya Congo yaritegerejwe cyane, yaritegerejwe n'abantu batari bake, ab'i Burayi, abo muri Afurika, Aziya, Amerika. Kuko bari bayitegereje, yagerageje gukina uko ishoboye. Uyu munsi yakinnye n'ikipe y'Ubwongereza, aho abantu benshi nyine bazi ko ikipe y'Ubwongereza niho hantu haba amakipe akunzwe cyane ku isi. Ndakeka ariho hantu haba amakipe akomeza, Arsenal, za Man U, za Chelsea, za Liverpool n'izindi. Ariko niyo shampiyona ikomeye ku rwego rw'isi, ikomeye. Rero ubundi bakinnye saa 12 koko nk'umukino watangiye. Ikipe ya Congo uko yaritegerejwe ihagazeho kabisa, ihagazeho, itangira ku munota wa 7 ikubitamo igitego cya mbere, irakukuza. Igice cya kabiri akagozi kaba karakudutse. Harike n'abakubita ibitego 2 by'impanga. Ese bakubita ibitego 2 by'impanga, Congo ibi irashimiwe, iba irataye. Ariko Congo pe ikipe yitwaye neza kabisa, nubwo yatsinzwe nawe ushobora kuba ati yitwaye neza, kandi ikipe itatsinze niba yitwaye neza, ariko yagerageje gukina neza. Nyine ntibyabaye by'umupira, batangira kujya basubira inyuma gufunga, ariko irangira nyine ikipe ikomeye ifite na shampiyona ikomeye ku isi nyine iyikuramo. Rero mu kanya tuvugana hari match nabwo nayo yari itegerejwe cyane ku isi, aho Ababiligi bahuraga na Senegal. Ariko ibyo Senegal yarikoreye Ababiligi, ndakubwiza ukuri, byari kwandikwa ku rwego rw'isi. Ariko nta n'igitangaza kirimo, kuko Senegal ifite abakinnyi bose bakina i Burayi. Ntamya ko nta n'umwe ukina muri Afurika urimo. Ushobora kuba ndetse muri Afurika nta bakinnyi bakomeye bahari, barakomeye, ariko twese tuzi ko za Burayi, abakina za Burayi nibo bakinnyi baba bakomeye. Ariko Senegal yihagazeho, igice cya mbere ibanza igitego, icya kabiri zikubitamo icya kabiri. Ariko nkubwiza ukuri, ibyo navuze no kuri Congo, yewe ibibaye kuri Senegal byo ntabyita gute, nta gahomamunwa, ntibiki ko bayikubise ibitego byungikanye, nabyo navuga ngo by'impanga, bituma bajya mu minota 30 y'inyongera. Ariko igitego cya nyuma uburyo kibonetsemo, ndakubwira ngo ni kwa kundi nyine shamana
Senegal we bibaho ariko byarangiye bayikubise igitego cyaturutse kuri penaliti aho umukinnyi ni muri kafu yaje kwa kundi baba bateye umupira ugasanga abakinnyi barwaniye umupira ugasanga nimwe bakandagiranye nyine no habaye ako gakosa ariko agakosa ko kuba umukinnyi yagiye gutera umupira undi bagakubitana ariko iyo hajemo nyine kuba umuntu yagukandagiye nta mupira wari ufite tayari nyine byitwa penaliti nuko byagenze n'umukinnyi wabo ari nawe kapiteni abagishyizemo nyine birangira Senegal itashye ubu tayari tuvugana tugiye kureba ikipe ya Amerika na Bosnia Herzegovina nimba Bosnia Herzegovina iyo match igiye gukurikiraho ubu tayari niyo twinjiyemo Abongereza turebe ko bakubita Bosnia yego nawe ndagakomeza muri kimwe cy'umunani ubu nizo match zikurikiraho ibindi naho mu kanya murakoze cyane ugumye gukora subscribe ni Nyamasheke Fred TV.